Sniper 155 installed, mini driving light, dual contact park light, and passing light. Sige, on sa makina sir. Appeal ang makina, start. Yun. High sa suga lang, headlight. Yun. Low sa mini driving. Pag naka-low iyahang mini driving, mapiliyahang dual contact na park light, puti. Signal masigasa. Ni, naka-hyper flash ni kay kuha niyahang signal light sa tubangan, naka-LED. Ang likod wala pa, stock. Bisan pag-LED. Pikas. Hazard. Pag mo hazard, normal na kay 4 bulbs na ang nagandar. Man, high sa mini driving. Yellow yung high, yung low puti. Then passing light. Pag mo passing siya, nasa passing sa yung high, passing. Yung passing light ani white and yellow. Man low sa mini driving. Passing. Pwede ka po siya mo passing. Appeal na iyang headlight. Pag mo passing, appeal ang headlight. Pero mag high lang sa suga, suga lang, high sa suga. Headlight ra. Kita to diri ah. Mani low sa mini driving, high yellow. Pag magpassing, appeal ang headlight o mini driving, yellow white. Pag naka-low, pwede siya magpassing, yellow. Yellow puti. Pag naka-high po, pwede po magpassing. O mag-headlight, high lang, headlight ay naka-high, appeal ang mini driving. Ayan po. Kalungang hazard sir. Yes.